merlwr Cymreig Teip Cob yr Adran Ec a'r dosbarth i ebolesu blwydd sydd â'n sylw ni ar hyn o bryd. Ac ydw i'na, mae Roger Davies wedi cael dipyn yn y dosbarth y swclod, ond llai... Llai yn y blwyddiad. Yn y rhai blwyddi. Ie, ie. Rhai fi ddeud, eto, David, dwi'n siomedig am nadwy yn y safon. Mae wedi tynnu'r un gyntaf mewn fewn, a dwi'n teimlo honna, di'r unig un sydd yn bwni of cob type. Mae lleill y mwy fel cobs, mwy nad yn nhw o section C. A mae'n hoeni fi braidd i ddweud y gwir, gweld nhw mor fawr. Dyma'r un, dyn ni gweld rwan 1177 yn y catalog Leeswick Pixie Lou, yn berchnogaeth Mr Joe Giles yn gyda'i ddangos gen Lucy Giles, y march. Leeswick Hagrow wedi gwneud dipyn o ennill a'r gaseg Leeswick Pixie Lot. Mae'n dal, mae'n stamp bach. Dal am nadwy ni. Mae'n gymryd o ddal efo yna. Roger Davies, y beirniad. Wrth gwrs, beirnadu fan hyn yn y sioe ha nôl yn 2006 ac Tingwndon Moon Lady oedd i bencampwr. Dario feirniadu'r rhai tan cyfrwy ochr elfen y cydymffurfiad o'r gysyliaeth yna y llynedd. Beirniadodd o'r sioe rhwngwladol yn Aachen yn yr Almaen yn 2003 hefyd. A mae e wedi beirniadu dros y byd i gyd, Oklahoma, Australia, De Africa, yr Almaen, Ffrainc a'r Iseldiroedd. Wel, dyn profiadol iawn. Ac wrth wedi magu stoc arbennig o dda. Wrth gwrs, enwogion, Howie Moonlight, Moonbeam, Pollyanna, Howie Showgirl, i gyd yn cymryd eu lle yn y llyfrau hanes. Yr merlod Cymreig Teip Cob. A Justin Walters yn dangos tir llawn Princess Tegan ar rhan Mrs Dawn Groom. Wrth gwrs, wedi magu gyda Justin, ond yn berchnogaeth un o cwsmeriaid Justin yn cynhyrchu'r cyffyl yma am broffesiynol. Ie. Ddim mae'n boles ddel, ond dwi'n mynd hoff iawn y ffordd mae'r hedag. Hawan Jack. Mae o'n dangos ar ran rhywun eto, dwi'n meddwl, ia, David? Mrs Jane Marshall, infield showgirl, yw hon? Ie. Wrth mae'r cobyn Cymraeg. Ie, ie. Infield Mr President ac allan o gaseg Adran Ec, Trem y Môr, Sioned Delight wedi cael ei magu gen Dewi a Rose Jones, Bethania. Mae hi fawr. Mae fwy fel coben i mi, lle. Dwi'n mynd teimlo bod ti'n ffili Adran Ec flwydd o gwbl. Ond dyna ni. Chi'ch oes allan. Mae nhw'n setlo i symud yn brafiau chi'r ochr drawn yn dyn nhw? De, mae nhw, yn de. Lliw, llaeth a cwrw. Ie. Yeah. Dyn. Dim yn liw ar dant pawb, ond mae'n neis, mae'n neis. Mae yna dipyn o farchnad ar hyn o bryd yn does i'r lliw yma. Mae marchnad enfawr wedi bod i'r Palominos ar... Oes. Mae hyn wastad yn gwerthu dda, ond mae'n fath da yn gwerthu bob amser. Mae'r lliw yn helpu. Tre newydd Welsh Diamond wedi cael ei magu gyda Jack Bowman. Dymarch Glebdale Dick Dastardly ar gaseg synod Ringlet Diamond. Wel, dyna'r ebolesu yn yr Adran Ec ac gwni weld pwy sy'n fuddigol yn y dosbarth yma yn ddian iawn. Mae Edwina Wyn o Brydfa Ewyn ger Geirwen ac dosbarth i'r ebolesu dwi'n ysig yn ni fan hyn. Mae wedi newid y ddwy gyntaf yn y munudau ola.
yn y munud ola, Juan. So just I gadw chi yn y lŵp, ti'r llawn Princess Teagan sydd yn y safle gyntaf hyn o bryd wedi newid llefydd gyda Leeswick a Pixie Lwyd am berchnogaeth Mr Joe Giles. Yeah, a ddwyd eich chi'n gweld yma'n o'r rhan. Ond i'n teimlo bod o wedi dewis yn iawn hefo'r cyntaf, ond mae wedi newid nhw rownd. Yr ail i mi oedd y pwni o'r cob taip, ond y beirniad sydd... Mae Roger Davies yn cymharu y cyntaf ail eto. Yma. De. Am Pendroni, a mae'r het yn cael ei ddiosg. Yn lled o dosbarth i'r ebolesi blwydd yn yr adran ec, Mrs Dawn Groom, tir llawn y Princess Teagan. Yn lled o dosbarth i'r ebolesi blwydd yn yr adran ec, Justin, you've had a great day so far. Yeah, tremendous day to be fair, and just pleased for the owners. Dawn Groom was obviously a big supporter of the show and the pony, so... Over the moon for Dawn. So a second win for the Tir Llawn ponies bred by yourself? Yes, yeah, two wins, so maybe we'd be lucky in the championship. Well, a lucky last minute turnaround there. How do you feel? Still nervous. Good luck. Thanks very much. Thank you. Llongyfa cherau mawr i Mrs Dawn Groom gyda Tir Llawn y Princess Teagan yn ennill y dosbarth i ebolesi blwydd yn yr adran ec, Merlod Cymreig, Teip Cob. Thank you.